Meru Central Coffee Union nitumirĩtie kwandĩkithia thara ya gatigati ka mirioni 25 mwanka mirioni 30 kumania na wongereku wa mbabwa kawa atongeria bangwatanĩro ĩngĩ nĩ bameneretie thirikari nĩ gwĩtithia kaora ũchonkoni bwegie kawa gaka kwiwa bakiuga gũtĩkarĩka kinya rĩmwe rĩathingatĩrwo na gũkinyanĩra bũbwĩjĩte ntuku ĩmwe nyuma ya nkunia kurukia igana cia kawa ka grade 1 kwiwa kire factory ya Rain Terechia Egoji East. Muthuru Muriuki ena ripoti eje. Kuringana na mukarigiti wa mbondi ya ngwatanĩro ya kawa ya Meru Central augite na ndiko myaka 3 mithuru ibombeta nkurukia milioni 24 kumania mwamba mwanya jaja kuonekana jekithithika ki factory nabo kwambiria twatara bazu turi mbondi twakarande twana the impact of the coffee theft ya gututonya the poverty ka tonya murimi the poverty ka okiene turona igikinya gintu ya ngiri 24 million na miaka ewiri au miaka ena kawa kayeto gato over 24 million. It is between 24 and 30 million to be exact. Ntokuwa murimi na inyiritwe seriously na neo tukuromba bautie wamba ibuthingatwe na bwa uthingatwe bwa gwatika nonto murimi nwere akwambiria kwa confidence no limbwa kawa nonto aire makawa kada aina mathugania komba gwita ruju kuringana jaja on the nandi ibakoromba thirikari ithwe gitonyera muno kuthithio chonkoni na kinyango gikwika ukaria kagita kare arimi baraketha kagwa kao onto kuigwa guku ikobekira thare nene muno kirege uturigaria ikura kuthingatia kawa kambirite kuiwa na gata thingato mongana ande forest kine thithirwe kaguru mongana ande resort tauma kona ande jukumu eje thirikari batuthitheria nontu in case watwika batathithia thirikari ne kugwau na kawa gatira itia kiwango tumba gwikira factory askari inyaba tumba ko na factory chonde tukoiwa askari baire ngugi inge kairema na ngugi ya kurigiria kawa gwetu iraisi nkurukia gwita kurwa namba na ara ingo kidogo ya kuthingatia amba na baka kwato na kawa kakara gwita bora nuntu kawa karaiwa nyaka kairwa ntiga gwe nyamukurio tuwaga kawa ndera twambirio ketha ndera twambiria gwika factory ko information ndero kinyete ke thirikari ko au kwina laxity itukwenda thirikari tutethia nkuru trawa tukaragia kawa ka kinya factory ka kinya store tukaikia kawa immediately na akabolete kuthiwa. But today leo ntukomenya twakaratea because yakau karunogone kare yiro kuma menandene kawa kaina ruji na geta so ni nkaromba kawa kau kaikuda iji na nimpande kita barwa kile society chionde to enhance security so security ni ongerwe amana bubu baketha bakigonga muno mutongirio mugongo amana ministry mithikani nturi nikita bakuna liba bekirite wirane ati baketha bakibeberia marando jara benajo na batwe kwa tore Meru Union na Naku ire rungamirite kawa ndene Kenya ntokuibwega nonto bwa reforms uva sietete na mbere na kinya chiruguya na mwana wetu abwe PS bana Kiburi na imbo ntoko baromba muskumire baskumire reforms ya coffee batekeje utweka compromise norko baendeleo na baigora president yawaga na nonto kinya twena waiver ile wete twenere ntori wetwa ne chirugoi wetwa ne president Kachagua ne wetwa president himself 6.8 million billion ito kuaibwega mono nonto bwa kaunto ko bakwenda utothitheria akiwa ntobo bathika bagetho nyabe na kanyaga kenene ko tigero rimboka obugukira nkuruki thirikari atutethia ba marando jebereruo cooperative bank ni ututethia na mbere cia gurira arimi input na ndawa na kinyinto bila bakamenya bio kawa na nitukwenda production yuma from 2 kg rio thai sitia 10 na tukachumia to union tukabashwa we are going to do that tukathithia u nikenda bomba kugwata mbeca mbega na muntu akathana kiro nyingi kenda jari wanega na noe omba kuona mbeca nyingi. Muthuri Muriuki, World TV, mutino jwa Kangangi.